Volim svoj život. Tak te volim, Slavko. Sećaš se kak smo se upoznali? Ja sam... Spreman! Zdravo, Pužiću. Kak se zoveš? Slavko, ha? Budimo prijatelji. Drago mi je. Slavko, stigao sam. Slavko? Pužmuš? Slavko? Slavko? Si vidio Slavka? Ne! Ne? Ne! Kinda pušili su ga! Slavka! Iduće godine počinje potraga. Prijatelj ne pušta prijatelje na opasnu misiju samog. Tu su neka nova lica. Zdravo. Ja sam Mudri. Dobro ime. Ja sam od Kadulje i mudar sam. I to dobro funkcionira. Ja sam Patrik. To znači toster na keltskom. Čisto sumnjam. Nevjerojatna mjesta. Izgubljeni Atlantic City. Samo da ne izgubimo fokus. Gle, ne brini da bomo zgubili. Šećerna vuna! Sladoled! I heroj. Pusti to, Patrik, pa kaj bude! Sretne ruke. Stavi na L. Patrik, to nije L, to je 7. 7 počinje sa L. Baš čudno. Spužva Bob Skockani. Spužva u bijegu. To će biti ono, prijateljski film. Kaj je najvažnije u životu, Patrik? Znam. Najvažnije je biti dobro skockan. Uskoro u 3D-u.